gní 1961 ag roedd an studio'r arglaniaeth ag yn cael gafael waith llawer o wair modern ag mi glywais I am Waldo Williams. Roedd Waldo yn hedachwr ag yn Quaker ag yn ddod yn barod his income tax ag roedd yn carchar wedyn daeth allan ag yn dysgu unwaith eto ag mi glywais bod police ar ei ôl ag mi graisoes Waldo ddod I Maynooth I dysgu myfyriwr daeth o ag roedd yn dda iawn ag yn calanau Bhreatain ag wedyn nid oedd arian gyda i'w ddalu ond dwi ddim yn ceisio arian ond yn ceisio dysgu'r Wyddeleg aeth I Caint I'm chwaer ag dysgod llawer yma roedd yma heb talu ag yn dysgu'r Wyddeleg o'r plant ag o'n chwaer I gŵr mas o'r gŵr o chwaer mair ag pan oedd yno am bythefnos aeth allan cyfarfododd